Сывасынадып эфирді теплекалажу сиренбебірлі Оксана Александрова. Шучандалыға ұпрасы қашни шын девежедеші ваттызем. Эдем шучандалық пепке, вол тұрыба эдем туны тенджере бұрынат. Шучандалық пере квак тюбе, шудыда ожы хевел, ежімде тулық варманзем, вежі херезер пуш херзем, сарлагада тулы юханшызымбе чөрі шылгусем, тазада сиплехлі шывбаны. Шиналыбе шершінде хулазем, заводзем, түрлі машинызем, компьютерзем, темде бір пулзадыны. Эдем обществе адаланза бынымай, унын нумай өзі шучандалық пұрнышне хессе бұрайт. Кушуғыжа экологи үйдівіземде шереплідеші. Шылгусем, юған жывзем типсе бұрайшы, варманзем харза бұдеші, пулықла тапыра сие арганат, чыржүнзен ежі чагайт. Паян ибер студия Чываш Республикин шучандалық ресурзен, тада экологи министрын шумне Анатолий Яковлева дендемір. Анатолий Петрович, сылысынады. Сылысынады, Оксана. Чим алданаха ибер Анатолий Петрович, таван тавралға упрамалы шул бірге калажар. Перен республикара мэнле эссен дуза эртереші, хатада паянхигуна хожызем пурны жагадеш. Егеменде бөвесіме шол, перен президент указыдырық, Владимир Путин указыдырық, вәдім шучандалыға сықыламалы шуы бұл задырайды. Перен республикарада, министерзен кабинеті ежіндырық, түрлі мероприятсізем иртерме келі жүзем дұны. Бірреме жол, варман лардасы, егевич лардасы, она сықыла зағварасы, тада варман сен пұжардан зенден сықыламалы мероприятсізем, тада экологи енебе мероприятсізем, шамрық сене, школа дезіне, школы лесісізіне, явыштара сибирге, шамзене сене дұдыма палыртыны. Вот хожы жезіне турырға етір, паян хигуна, хожы зен бұрны жәгір чешха? Ну, паян хигуна де бір, варманларда сибирге, каждый районда кушен тузайтерне, каждый районда, каждый поселение дек тузайтерне. Кундай бир херсиди гектар лартма булдарды мырша халык пулушты бе, ялды халык пулушты бе, школа дизем булушты бе, шамыр сен булушты бе, волонтер сен булушты бе, шамбек варман лартма булдарды мыр. Шамбеке ке бир шак варманда сыхласы яни бе акция митерді мыр. Куна шамрык сен бир ушкыны бур, эк ушкын деп бир. Шав ушкын ба, бир тарлы посенде Легалас вармана пожарные циклама чензягаларым бар. Тирле листовка зем залатырым бар. Визибине яхын листовка зем залатырым бар. Шаг эже халық мүлле хутшынатха. Шаг эсене тирле предприниматель зем хутшынатшы. Школа дзе зем хутшынатшы. Шамрык зем хутшынатшы. Волонтер зем дэ хутшынатшы. Апла бузасын ибер тюремене хаваспа хутшынатшы дезе калма пулдарат бар. Калма пулдарат бар. Ну, Анатолий Петрович Шаунбеге ибер шене сакун берги. Каласелер хавала июнь 20-ші жинде духря. Июнен шырым закырмы жынжен бұшсаза, июлін вұн закырмы жынжен, шынзен вармана кеме юрамайш. Шак мүлнерек саккун хавыл, калаза барзан педикамалы болмалатшы. Чынақта перін министерстің приказыдыры шырым закырмы жынжен бұшсаза, вұн закырмы жүлтсен вармазын екеме жарыны. Ку закуна бір ежіні, ку приказ бай ежіні, мүнждесесін, нумадюх шынның айвы бірге пұжарзен болатшы. Егіменде вұнным шулда перін вармазен Вуны бі гектар жінде пожардықны. Шағымбек кей амбулдыр дезе, шағымбек ебе приказ сейжінді мұр. Аха, вот енчінде бір шүнна варманзын бірге қалайса ғарымыр бұзасын. Вот шәк шүнна варманзыне тазадас үш еплерек бұратха, візіне чырт седір адас үш еплерек. Вот ул дебінде ул чыр алы гектар жінде перін варман де юрг сұрады ұқыры. Пайхығына вазенде ұтмыл 20% ебір тазатынынде, тебір егебінде жүрі гектар елуады. Самбада шаксы сене бир нәрсе малла бурасы кызал кизу лебер уже контракт сем заключат туны сагыр зек гектар синде шаксы сем тума балыртны шаксы сем уза бедерме бире дебер алла миллион кусай деньги гирле анай беренде ку кызал кизу Россия жүдүнде пайынде бире вунду ады миллион уйр забадес бир республика ранда визи миллионда тохыр жер деньги укша кучар уйр забамалла кызал кизу мумай бызып кызал кизу шак учас сене бир ларах тасаса хорашын Пинде шетчер гектарызде шак учасыне бір тазатса, варман шынне варманлар цавгарады мұр. Евістен бартырыр бөлінде? Әнде, евістен бартырыр мұр. Үдларақ әнде бір қал құдушла варманлар мадыр жаппар. Мен жүрін дезесін, хыр вармане бол, пұжасыне хиріш кережей меш. Сен бада, бір қал мек, чынде мөрінде хамыр бада специалистіне, наушный работник сенеджінде, пірле ежінді мұр, бірін шак вармазене, Худушла варман лартмалла. Онда бирин кертмелле шулзылы варман бабырли лартмалла. Вол шулзылы худушла варман пужазыне кирешме, вылыра кирешме булдырайды.
Анатолий Петрович, тебір үйді барам сірі. Енженде шинзем сақуна пұхан мазасын, візінбе білі кірі жедірға езер. Вот, вармана кеме юрамаш пұлзасын, вот, мінді бадырға візін езер. Сынат таку прикастырығынде, вармазенде квадцерт бейрамас, кумінені бейбір, кашны гуна вармазене бір сықлама бір, патрульный калар апыр, пайын гуна ебір алыйге синна, тыцадярны, бізіне бір протокол земхерзе, администрацияне бе явап тытардымыр. Вол явабе, если шаковать чертне бузасын, пинжу перзина, пинжу рынан бушлаза, иги бижу рынан тюлеттерме булдарапыр. Ну, Анатолий Петрович, те бір иду. Чываш республикинде шучандалыға сыхлас, тада упрасенебе бе уйрым служба бұры? Ну, иги бенде вуным шулда, чынатта пирин, варманасылама, лесопожан службы деп бір сами службы ергелене, пайын гунда бирында сагрунда хрысин, постанны хал синземшлесінде штатра шлесе, и сезонны вғыданде у те бір утмобилик синилне. Пайын гунда зем пурде, вармана жарзенден сыхлама хадер. Дасен пайын гуна алы жиде урабалы автомашины, пужарзу дермелі машины, хер сирым билик трактор бұрзен, буре шырде визе единица техника бұрынде. Пирым вармазене пайгуна сирым жиде вышкызен ден, наблюдательцы бұқсатрасы, самбада пайгун пирын адлази округынде, вармазенде тутарсызда, татаринде, тада пирын чывар республикинде пужарзы бұлман. И шанас келет, халық Ран нумай келет, вармазенде көзел пужар амбулдыр дезе тұржап бұр. Енжендей бір техника жинжен Николай Сагарамар пулзасына пирен шак варманзене пужара, вармандаш пужара сүндерес пулзасын техника жиделі кілей? Ну, көйені бе тінақта бірі Чываш Республикин главы пүшлығы де нумай мәлігас пулыша бұды, пирен республикада пулыша бұды, Пире, визи жылу шинде, шырде миллиона яхын укша уйырны жақ техник келме, пайынғынан пирен шулапыр, вармана сүндерме техника шиделікле шулапыр. Вот шкула дизем белі, халах па, мәлері хэшедірха, шак вармана сыхла сенебе. Ну, тінақта, юлаш келдірақы варақ сынадыр, ебір шул хирі зенде де мәлі ғаз, канмалы вырын зем ергелерміз, шыны гынаш канмалы вырын зем, алыжи пешетка деп бірінде канмалы вырын зем ергелерімір. Санбеге кебір шул хирі зенде аншлак зем деп бір, тұғыр жыр херек аншлак вырнаштарды мұр. Ебір шкулы да дизем бе, тірлі учреждені зенде калажу демірттерді мұр. Мұл визе бене калажу, яғын калажу үрттерді мұр. Нумай чүшіне шкулы да дизене хазине бір мінді апыр. Пірле, бірінбе пірле ешлеме сынет бір. Вот, нумай болмас, шкулы да дизен слөдерлі, сирім жетчіме слөдерлі, варман шкулы да дизен слөдерлінде. Вот он да пиде савандарат, шкула дизем, ну май же шучан далга, вармана, согласишен хозяин, мэнлега, эмэ дизене бурслашен, ну май чуне вазем, вармай зене, ну май рапалешен, шучан лак сене палешен, хозяин не де вазем, яланах, пирмбе, эслеме, вазем пурте хадер. Ну, чыны бехте, Анатолий Петрович, юлашки вағытырашак экология ұйдывы пире пұшықте пұшырғандарай, шаван бада сирен пирен телекураган зене мензунас келетіха. Сынақтан де пиренде ол пұржырандырат, қызан варманда қалы бір нұмай жүшіне қалы ғыдыра, шүпша прақса қармадыр жап бір, варман шүтшандалық таза болжасын, пирен пұрыне де лайық, шамбада варман сенде келі маршы де қуайт семсіртмелі мар, келі маршы де шүпша псен прақса қармалы мар, шүтшандалық варман келді кел, пошелезінде таза болжасын, пирен пұрыш тада елемілірек пұлы. Анатолий Петрович, манын вара сире тавзыма хекалас керет, вағада тупса, шагында пиримбада студине келіне жән. Халық вармана упредезе шанас келет. Шанас келет. Хизепле телекурав жезем, ибір вара сирембе шагын басы блажат пар, эфирда тепредер бұл чен, чибер елар.